Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu atu pē mei he hako Tohi Tapu ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻeleʻanga Ua ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOatu ha fakatapu mavahe ki he lahi taha, ʻo aʻu pē ki he siʻisiʻi taha, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ako folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko e lotu ia pea mo e tui, ʻe hoko pē ʻa e ako folofola ʻo e uike ni, ko e tāpuaki, ko e maama ki he hala fononga ko ia ʻoku tau fononga ai ʻi he kuonga fakapoʻuli ko eni. Ne pehē ʻoku kimuʻa pea tau kamata, ʻi ai e fakaafe atu ki he Palesiteni Mālōlō, Faifekau Sione Kakala Moala, fakamolemole, ke ke hanga ʻo takimuʻa ke kitautolu ha lotu. Kolea e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻaho ko eni. Mālō. ʻOtua Māfimafi, tomeʻe homau loto he fiefia, he hiki e feilaulau lotu fakafetaʻi. Ko e taulama kuo fai maʻa kimautolu, pea mau toe lave monū ai ha toe faingamālie pehē ni ʻe taha. Fai tāpuekina mai ʻa e houʻeiki fanongo kotoa pē. Ko e mau lotu ia ʻOtua, ʻomi ha monū mo ha tāpuaki, ke fakaʻinasi kotoa ʻaki kimautolu. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau aʻu mai eni ki he lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Pea ʻikai ke u toe fuʻu fakalōloa ʻi he talateu ʻo e lēsoni, ʻi he uike kuo ʻosi naʻa tau talanoa ai ki ha ongo fefine ʻe ua. ʻI he uike ni ʻoku tau talanoa ai, ʻoku tau vakai ai ki ha talanoa ʻe ua, pea mei he Tohi Tapu, ʻoku ne hanga ʻo fakaikiiki mai e ngaahi meʻa, ke fakahoʻata pe fakamaama mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he ngaahi kuonga fakaʻosi. ʻI he ʻuluaki, ʻoku lave ai e talanoa ko eni ko ē ki he ngaahi kaungāmeʻa ko ia ʻa Taniela, Setaleki, Mēsake, pea mo ʻApitenikō. Pea hoko mai ai ke aʻu mai ai he kau Kalisitiane ʻi muʻa pe ko e early Christian, pea mo e ngaahi nunuʻa pea mo e ngaahi tuʻunga naʻe aʻu ki ai ʻenau moʻui, pea te tau ako ai ʻi he lēsoni ko eni e ʻuhinga e ngaahi aʻusia ko ia, ke lava ʻe kitautolu ko eni ʻi he ʻaho ni, Kalisitiane ko eni ʻi he ʻaho ni, ke nau mahinoʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa māmani ʻi he ʻaho ni, ʻo aʻu ai ki he Hāʻeleʻanga Ua. ʻA ia kapau ʻoku kei, kau ako lēsoni, kapau ʻoku kei ʻata nenefu kiate kimoutolu e hā nai ʻoku ke fehuʻia pe ko e hā nai e ʻuhinga, tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, ʻo aʻu ki he ngataʻanga pe ko e Hāʻeleʻanga Ua. Ko e lēsoni ʻo e uike ni, te ne hanga ʻo fakaikiiki pe te ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ke toe mahino ange ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa māmani ʻi he kuonga fakaʻosi pea mo e Kalisitiane. Tātuʻo lahi ʻi he ngaahi kikite, pea tātuʻo lahi hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. Pea ne toe lave ai, tuʻo lahi ʻene hanga ʻo mention e fakakaukau ko eni. Ko e hā ʻoku mou ilifia ai? Pea ko e hā ʻoku tupu ai ʻa e ngaahi mahalo ʻi homou loto? Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e kuonga fakaʻosi, pe ko e kuonga ko ia ngataʻanga ko eni ʻo māmani, ʻoku ʻalu ke toe faingataʻa ange ʻa e feinga ko ia ke tau tauhi faitotonu ki he ʻEiki pe ko Sihova. Pea ko e fakaʻamu ko eni ko e lēsoni e uike ni, ke tau mahino ʻi he kikite pea mo e ngaahi ʻīmisi ko eni kuo te tau ako ki ai, ko hono uho ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia leva ʻoku ne hanga ʻo fakaʻamu ke tau sio ki ai ʻi he uike ni ʻaki ʻa e ʻamanaki lelei ʻo ʻikai ko e manavahē. Konga ʻuluaki e lēsoni. Konga ʻuluaki e lēsoni, Faifekau Sione Kakala Moala. Kātaki ke ke talanoa mai ange ki he misi ko ia ʻa Nepukanesa, pea mo hono ʻuhinga. Mālō. Ko e tohi ko ia ʻa Taniela vahe 2, ko e taha ia ʻo e ngaahi kikite mālohi lahi kuo lekooti he Tohi Tapu. ʻA ia naʻe hoko eni ia ʻi he taʻu ʻe 500 kimuʻa ke ʻai tatau ʻo e tangata ʻa Sīsū. Pea ko e misi eni naʻe ʻoange ki he tuʻi hīteni. Pea fakahaaʻi atu leva ʻi he misi ko eni, ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko mei hono taimi, ʻo aʻu mai ki he teka mai ʻa e maka, ʻa ia ko e toe foki mai ʻa Sīsū. ʻA ia ko e ʻīmisi ia ʻo Taniela vahe 2. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ki he ako ko ē ʻoku tau fai, ko e misi ko eni ko e fakamelomelo ʻo e meʻa lahi ko ē ʻe hoko mai ʻi he kuonga ʻo e ngataʻanga. Pea te u ui leva ʻa e misi ko eni, pe ko e ʻīmisi ko eni, ko e ʻīmisi ʻoku ne ʻomi ʻa e fakatokanga mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. ʻA e ʻīmisi ʻo hangē ha tangata. Pea naʻe ngaohi ʻaki ʻa e ngaahi mētali kehekehe. Hangē ko ia ʻoku ʻasi he tohi ʻa Taniela vahe 2, ko e ʻulu ko e koula, hoko hifo ai ki he siliva, hoko ai ki he polonise, pea ukamea. Tau hanga fakatokangaʻi, ʻoku holo honau mahuʻinga mei he koula ki he siliva, ki he polonise, ki he ukamea. Ka naʻa nau hokohoko ʻikai ha toe motuhia. Pea ko e fakatokanga leva ʻi he konga ʻuluaki ʻoku ou lave ki ai he tohi ʻa Taniela vahe 2. He ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia ke fāʻaki ʻe pule fakaleveleva ʻi māmani. Taumaiā ia ke ʻilo he kau taki ʻo māmani. Ke mahino kia nautolu ʻa e tukuʻau mai e hisitōlia, kuo huluʻi mai ʻe he ʻīmisi ko eni, pea ko e fakatokanga ke tau ʻilo, pe ʻe tau ki fē ʻetau feinga ke tau pule fakaleveleva ʻi māmani, hanga ʻe he ʻOtua huluʻi mai he misi ko eni, he ʻikai toe ʻi ai ha puleʻanga fakaleveleva ia ke hoko atu ʻi Loma, ke nima ʻaki ia. Kae ngata pē ia ʻi Loma. Pea tau hoko hifo leva ki he louhiʻi vaʻe ʻo e misi ko eni. ʻI he veesi 43 e vahe 2, pea hangē naʻa ke mamata ki he ukamea naʻe fefiofi mo e ʻumea pelepela, te nau fefiofi ʻa kinautolu mo e hako ʻo e tangata. Fanongo mai, ka ʻe ʻikai te nau fepikitaki, ʻo hangē ʻoku ʻikai ke fefiofi ʻa e ukamea pea mo e ʻumea. Pe ʻe aʻu ki fē ʻa e feinga e tangata ke fakatahatahaʻi, he ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia ke nima ʻaki ʻi māmani. Tala mai pē he folofola, ko e kuonga ia ʻoku tau moʻui ai, ko e kuonga ʻo e ʻumea fio ʻaki ʻa e ukamea. ʻOku ʻikai ke na kāinga, pea ʻikai ke na pipiki, pea ʻikai ke na feohi kinaua. Taʻemalava ia. ʻI he veesi 34 e vahe 2 ai pē, naʻa ke mamata ai pē mo ʻene tā mai ha maka, naʻe ʻikai kau ai ha nima, pea ne taaʻi ʻaki ia ʻa e vaʻe ʻo e meʻa fakatātā, ʻa ia naʻe fefiofi ai ʻa e ukamea mo e ʻumea, pea naʻe lailai ia ke momo. Sai, ko e fakatokanga hono ua. Ko e teka mai ko eni ʻa e maka, naʻe teka mai ia he kuonga ʻo e louhiʻi vaʻe. ʻA e feohi ko ia ʻa e ʻumea pea mo e ukamea. ʻIkai ko e kuonga ia ʻo e ngaahi mētali kimuʻa. ʻA ia ko e fakatokanga ko ē ʻi he ʻīmisi ko eni. Ko e maka naʻe ʻikai foa ʻaki ha nima, ʻe toki lave ki ai e tangataʻeiki faifekau ia. ʻA e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻe hoko mai ia ʻi hotau kuonga. He ʻikai toe ʻi ai ha kuonga ia, ha puleʻanga ke nima ʻaki ke pule ʻi māmani. Ko e toe pē ʻa e puleʻanga ʻa e ʻOtua, pea ko ia ia ʻe fokotuʻu ʻo lauikuonga. Pea ko e hā hoʻo fili? ʻI he fakamelomelo ʻo e talanoa fungani ʻia Taniela vahe 2, ko e fakatokanga ke tau lau hotau ngaahi ʻaho, pea tau utu ai ha loto ʻoku poto. ʻI he veesi 44 te u fakaʻosi atu ai. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e ngaahi tuʻi ni, ʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻo e langi ha puleʻanga ʻa ia ʻe ʻikai ʻauha ʻo lauikuonga. Puleʻanga eni ʻoku ou fie kau ki ai. Puleʻanga eni ʻoku ou fie teuteu ki ai. ʻOku ʻomi ʻe Taniela vahe 2 ko e fakatokanga, pea ko e puleʻanga ia ʻe tuʻuloa ʻo lauikuonga. ʻOku ou fakaʻamu ke u kau he puleʻanga ko ia. Fēfē nai kitaua? Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, faifekau, mālō. Faifekau Samson Lolo. Kātaki kiʻi fakamatalaʻi mai ange ʻa e tuʻunga ko eni ʻo e hisitōlia. Pe naʻe moʻoni ʻa e fakaʻuhinga ko ia ʻa Taniela ki he misi naʻe fai ʻe Nepukanesa ko eni. Pea ko e hā nai ha lēsoni ʻe lava ke tau ako pea mei ai ʻi he ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito pea fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau ʻene tataki mai e konga ʻuluaki ʻo e ʻaho ko eni. Kau hoko atu ai, ē. ʻIo, naʻe moʻoni ʻa hono fakaʻuhingaʻi ko ia ʻe Taniela, ka ko e fakaʻuhinga pē eni ʻa e ʻOtua. ʻAlu ʻa Taniela, ʻikai ke lava ha kau poto ke ʻilo eni. Pea ko Taniela, naʻa ne ʻalu ʻo lotu, lotu ki he ʻOtua moʻui. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa. Ko e naʻe talanoa ki ai e faifekau ki he koula, siliva, palasa, ukamea, pea mo e ukamea fio mo e ʻumea. ʻA ia ko e ʻulu, ko e koula ia, ʻa ia ko Pāpilone ia. Naʻe lave ki ai e tangataʻeiki faifekau, taʻu eni ʻe 500. Naʻe pule ʻa Pāpilone, ʻa ia ko e taimi naʻe ʻi ai ʻa Taniela ia, he misi ko eni. Pule ʻa Pāpilone ʻi māmani he 605 ki he 539 BC. Hanga ʻe he hisitōlia ʻo fakamoʻoniʻi e meʻa kotoa pē ko eni. Fakatokangaʻi ange, ko Pāpilone pē ia he kuonga ko eni. Ka naʻe tala ia ʻe hoko ʻosi ko e tuʻi pea ʻi ai pea mo e puleʻanga ia. Fakakakato kotoa ia, puleʻanga Mītia pea mo Pēsia ia. Fakamoʻoni ʻe he hisitōlia, pea pule mei he 539 ki he 331 BC. Kalisi, pea ko e ʻalu foki ki Kalisi, ʻa ia ko e koula, pea siliva, fatafata, pea ko e konga loto, ko Kalisi ia. Ko e palasa ia naʻe pule ʻa Kalisi mei he 331 ki he 168 BC. Pea ka hili ko ia ʻa Kalisi pea puleʻanga ko ia hono fā ko Loma, ʻa ia ko e kuonga eni ko ē naʻe hoko mai ai ʻa Kalaisi. Naʻe pule ʻa Loma mei he 168 BC ki he 476 AD. ʻAlu pē ke toe lahi ange e ngaahi taʻu naʻe pule eni. Pea ka hili ko ia pea toki movetevete ʻa māmani ia ngaahi konga 10 ʻi ʻIulope. Mavahevahe, pea ʻikai pē ko e toe lava, naʻe lave ki ai e faifekau te nau feinga ʻi he hako e tangata naʻa nau femaliʻaki ʻi he kuonga ko eni, ʻa e kau taki ʻi he kuonga ko eni. Naʻa nau feinga, Hitilā, ʻikai pē ke lava ai. Napoleone, ʻikai pē ke lava. ʻA ia leva ko e hili kotoa ko eni, ko e hisitōlia eni hotau māmani, ʻikai ke toe ʻi ai. ʻOku tau tatali pē ki he maka naʻe lave ki ai e tangataʻeiki faifekau. Sai, ko e meʻa ko ē ʻoku fakaofo ko hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ne hanga ʻo folahi mai hisitōlia ʻo māmani, kamata mei Pāpilone. Fakafounga mai heʻene tamaioʻeiki ko Taniela. Pea talangofua ki ai e hisitōlia kotoa pē ʻo māmani. ʻO aʻu mai ki he kuonga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e hā leva ha ngaahi meʻa ke tau ako pea mei ai? ʻIo, ko e ʻOtua pē ʻoku ne hanga ʻo fakahā mai e meʻa ko ia ʻoku misiteli. Talanoa ki ai e Teutalōnome. Ko e meʻa ko ē ʻoku misiteli mo lilo ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ne kei aoniu pē ia ke ne fokotuʻu hake e tuʻi, tuku hifo e tuʻi. Veesi 21 ʻo Taniela vahe 2. ʻOku ne ʻave e ngaahi tuʻi, pea ʻoku ne fokotuʻu ʻa e ngaahi tuʻi. ʻOku ne ʻilo, ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa e ngataʻanga pea mei he kamataʻanga. Ko e veesi 45, Kuo fakahā ʻe he ʻOtua Lahi ki he tuʻi ʻa ia ʻe hoko ʻamui. Pea ʻoku moʻoni ʻa e misi, pea ko hono ʻuhinga ʻo ia ʻoku pau. ʻA ia ko hono fakahā eni ʻe he ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha. ʻOku falalaʻanga ʻa e kikite ko eni ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ngaahi puleʻanga fakaemāmani, ko e ngaahi puleʻanga pē ʻoku fakataimi. ʻOua naʻa tau falala ki ha puleʻanga mo e anga ʻene founga. He ʻoku fakataimi pē ia. Ko e puleʻanga pē ʻo e ʻOtua, pea ko e maka ko eni ko ia pē ʻoku tuʻuloa. Te ne hanga ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, pea ʻe taʻengata ia. Naʻe lave ki ai e tangataʻeiki faifekau. Ko e feituʻu ko ē naʻe tā ʻi he maka ko eni ko e lohilohi vaʻe. ʻA ia ʻoku tau moʻui eni ʻi he lohilohi vaʻe. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki hono kakai ʻi he ngaahi ʻaho ni, ko e hoko ke tau hoko ko e fakamoʻoni. Naʻe pehē tofu pē ʻa Taniela, ʻi he veesi 47 ʻo Taniela vahe 2. Naʻe lea e tuʻi kia Taniela pea ne pehē, ko e moʻoni ko homou ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua mo e ʻEiki ʻo e ngaahi tuʻi. Pea ko ia ʻoku fakahā ha ngaahi meʻa fufū. Malava pē ke ta hoko ke ta moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻi he uhonga e faingataʻa, ke ta hanga ʻo ʻomai ai e māmani ke nau ʻilo ai e ʻOtua. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku koe he ngaahi feituʻu pea mo e ngaahi tuʻunga, ke ke hoko ai ko e maama ki māmani, ʻo hangē tofu pē ko Taniela. Ko e kikite ʻoku ne ʻomi ai ke tau fakapapauʻi ʻa e falalaʻanga ʻa e folofola ko ena ʻa e ʻOtua. Konga kotoa pē he misi ko eni ʻa Nepukanesa, naʻe hoko ia. Tuku kehe pē ʻa e puleʻanga ʻe taha. ʻOku tau moʻui eni he lohilohi vaʻe, pea ʻikai toe ʻi ai ha puleʻanga heni ʻa e lave ki ai e faifekau. Ko e pole kiate kitautolu. Kapau naʻe kikiteʻi ʻe he ʻOtua, folahi mai ʻa Taniela, ʻo hoko kotoa e ngaahi fonua ʻe fā ko eni. Hoko pea mo e feinga ke femaliʻaki e kau taki ke fakatahatahaʻi ʻa māmani. ʻIkai pē ke lava. Hoko pea mo ia. ʻOku tau moʻui eni ʻi he fakaʻosi. Kapau naʻe hoko kotoa e ngaahi kikite ko ē, ko e hā nai ha faingamālie, what is the probability ke hoko ai e kikite taha ko eni ʻoku toe? Kapau naʻa ne folofola pea hoko ʻa e ono ko ē, toe pē taha. ʻIkai nai ʻoku pau, ʻikai nai ʻoku peseti ʻe 100 ʻa e toe ʻa e taha ko eni. ʻOku toe pē ʻa e maka. Kuo tau ʻi he ngataʻanga eni ʻo māmani, kuo ne ʻomi kiate koe pea mo au, kuo ke mateuteu nai? Kuo u mateuteu nai? Ko hai nai ʻoku tuku ai ʻeta falala? ʻOku ta falala nai ki he maka lauikuonga, ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ki he ʻOtua, ke ta nofo ai mo ʻeta mateaki he ʻaho ni, tui, pea mo faitotonu. ʻOku vave ke ne foki mai. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou fie ʻoatu he fakakaukau he ʻaho ko eni, mālō. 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 ʻA ia ko hotau ʻamanaki leleiʻanga ia Kalisitiane, ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai, pau kuo hoko hisitōlia. Kapau leva kuo hoko ia, ko e hā nai e faingamālie ko eni, tau tuʻu, tuʻu maʻu ʻi heʻetau tui, pea mo e lotu ko ē ʻoku tau fai. Konga hoko, hū ki he ʻīmisi. Fakamolemole kiʻi talanoa mai ange ki he loto ʻo e tuʻi ko eni ko Nepukanesa, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pē ko ia pea mei ai. Mālō. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai ko ē ʻi he ʻuluaki konga ʻo ʻetau ako Tohi Tapu, ʻoku hangē tofu pē ia ko e foʻi ngāue naʻe fai ko ē ʻe Taniela kia Nepukanesa. He naʻe ngalo foki ʻi he tuʻi ni ia ko e hā ʻene misi. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa naʻe fai ʻe Taniela mei he ʻOtua ʻene fakahaaʻi mai ko ʻene misi ko e fuʻu ʻīmisi. Pea ʻosi ko ia ne toe ʻoatu pē ʻe Taniela he taimi tatau ʻa e ʻuhinga ko ia ʻo e fuʻu ʻīmisi ko ia. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻoku tau fai, ko e hā leva ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he tuʻi ʻo fakatatau mei he foʻi fekau ko ia? Ko e hā hono finangalo? Te tau ʻalu leva ki he vahe hono tolu e tohi ʻa Taniela. Naʻe ngaohi ʻe Nepukanesa ko e tuʻi ha meʻa fakatātā koula. Hanga fakatongaʻi ange. Naʻe ʻikai ke ne ngaohi ʻe ia ʻa e ʻīmisi ʻo fakatatau mo e ʻīmisi ko ē naʻe sio ki ai, naʻe ngaohi ʻaki ʻa e ngaahi mētali kehekehe. Ko e ʻīmisi ko ē naʻe mokoi hono finangalo ke ne ngaohi fakatatau mo e veesi ko eni, ko Ko e ʻīmisi fakatātā koula ʻataʻatā pē. Pea kapau ko e ʻīmisi koula ʻataʻatā pē, ko e hā leva ʻene taumuʻa? Ko e hā hono finangalo naʻe ngaohi ai ʻa e fakatātā koula ʻataʻatā pē? Kuo ne hanga ʻafioʻi ko e ʻulu ko e koula, ʻoku ne hanga ʻo fakataipe ia mo hono puleʻanga. Pea he ʻikai ke pule fakaleveleva ia. ʻO hangē ko e hisitōlia kuo talanoa ki ai e tangataʻeiki faifekau ʻa Samisoni. Naʻe ʻi ai e kuonga ia naʻe hoko hake ai ʻa e puleʻanga ia, ʻa e puleʻanga ʻoku fakataipe ʻaki ʻa e siliva. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻe mokoi ai hono finangalo ke ngaohi ʻa e ʻīmisi ko eni ʻaki ʻa e koula ʻataʻatā pē, ke ne tala ki māmani he ʻikai ke toe ngata ʻene pule ʻa Tuʻi Nepukanesa ia ki māmani. Fakatokangaʻi ange. Ko e ʻOtua ē mo e fekau. Mahino. ʻIkai ke toe veiveiua. Hanga hake leva ʻa Nepukanesa ko e tangata ʻo fai pē ʻene foʻi tuʻutuʻuni fakatatau mo hono loto, ʻo ne pehē pē ʻe ia ia ʻikai. Ko au ia te u pule fakaleveleva au. Pea ʻosi ko ē fokotuʻu fakafuofua ke fute nai 90 hono māʻolunga. Naʻe ui leva ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ke nau hū ki he ʻīmisi ko ia. Hū ki he ʻīmisi ko ia. Pea ke fakatokangaʻi ange. Ko nautolu ko ē naʻe ʻikai ke nau loto ke nau punou mo hū ki he ʻīmisi, tala mai ko honau tautea ko e mate. Tau hanga fakatokangaʻi ange ki he misi ko eni, ko e fakamelomelo eni. ʻO hangē ko e meʻa kuo talanoa ki ai e tangataʻeiki faifekau. Kapau kuo hoko e konga lahi, kau fanongo he houa ko eni, ʻoua te tau toʻo fakamaʻamaʻaʻi ʻa e moʻoni ʻa Sihova. Ko hai te ke tui ki ai? Te ke tui kia Sihova, mo ʻene folahi mai hisitōlia, mo e ikuʻanga ʻo māmani, pe te tau tui pē ki ha moʻoni naʻe fokotuʻu pē ʻe he tangata ke fakafetau ki he moʻoni ʻo e ngaahi moʻoni. Pea ko e fili ia ʻoku totonu ke tau fai ʻi he kuonga ko eni. Mālō ongo faifekau. Mālō e faifekau, kole pē ki he Samson Lolo, ke ke hoko atu ai pē ʻi he fehuʻi. Ko e hā nai e tali, ko ia e kau Hepelū, ko ia e toko tolu ki he tuʻi pea ko e hā nai ʻa e lēsoni ʻe lava ke tau ako pea mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Mālō ki he tangataʻeiki faifekau, Sione, he tataki mai ʻaho ko eni. ʻOku toʻo mai eni pea mei he tohi ko ia Taniela vahe 3, veesi 17 pea mo e 18. Ka te u fie kamata mei he veesi 16, ʻa e tali ko ia e toko tolu Hepelū ko eni. Pea naʻe tali ʻe Setaleki mo Mēsake mo ʻApitenikō ʻo pehē ki he tuʻi, ʻE Nepukanesa, ʻoku ʻikai te mau toe fifili pe ko e hā haʻamau tali kiate koe ʻi he meʻa ni. Kapau ʻoku pehē ʻoku mālohi ʻa homau ʻOtua, ʻa ia ʻoku mau tauhi ke fakahaofi ʻa kimautolu mei he afi vela kakaha, pea te ne fakahaofi ʻa kimautolu mei ho nima, ʻe tuʻi. Pea kapau ʻe ʻikai ke ke ʻilo pē ʻe tuʻi, ʻe ʻikai te mau tauhiʻi ho ngaahi ʻotua pe hū ki he meʻa fakatātā koula, ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Mālie ʻaupito e talanoa tangataʻeiki faifekau. Ko e ʻīmisi ē naʻe koula, siliva, palasa, ukamea, ukamea mo e ʻumea. Faʻu ʻe ia ʻa e koula ʻataʻatā. Ko e fakafetau eni ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻUhinga he ko e Pāpilone ko ia ʻe aʻu mai ē te tau aʻu mai ki he kuonga fakaʻosi ko eni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, te tau tui ki ai, pe ko e folofola fakakaukau ʻa e tangata. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo liliu. Ko e kiʻi valiʻi pē. Koula ʻataʻatā, koula, siliva, palasa. Ko e kiʻi liliu ē. ʻOku ʻi ai pē koula, ʻoku pehē pē ngāue ʻa Pāpilone ko eni he kuonga fakaʻosi. Pea ko e tali ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ai e tali ʻa e toko tolu ko eni ʻoku fie ʻomai eni. Kapau te tau sio ki heʻenau tali ʻoku pehē ni ia. ʻE tuʻi, ʻoku malava homau ʻOtua ke fakahaofi kimautolu. Pea ko e meʻa pē ʻaʻana pē te ne hanga fakahaofi kimautolu. Ka ko eni, kapau leva heʻikai te ne fakahaofi kimautolu, heʻikai pē. Ko ʻenau tali naʻe ʻikai ke toe fifili ia. ʻOku ʻikai ke toe haʻamau fili ʻamautolu ia. Heʻikai pē ke mau punou kimautolu. ʻOku talanoa Luke 16 veesi 10, ko e folofola eni ʻa Sīsū. Ko ia ʻoku angatonu he meʻa siʻi, ʻoku angatonu foki ia he meʻa lahi. Pea ko ia ʻoku taʻeangatonu he meʻa siʻi, ʻoku taʻeangatonu ia he meʻa lahi. Ko e tui ʻa e toko tolu Hepelū ko eni, naʻe ʻikai ke toki langa hake pē ia he efiafi ʻe taha ki he ʻaho ko ē naʻe ke nau punou ai. ʻIkai. Naʻa nau faitotonu pē kinautolu ia, talu pē mei he fanga kiʻi meʻa iiki. Kimuʻa pē heʻenau fehangahangai pea mo e fōnise afi. ʻOku ne ʻomai ai e lēsoni ko eni. Ko ʻetau tui ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ke ne fakamoʻui kitautolu. Pe ʻikai. Tatau ai pē pe ʻikai, ʻoku tau kei tui pē tautolu ko hai e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ko e talangofua he kiʻi meʻa siʻi, ko ʻetau mateuteu ia. Ko hono fakatupulekina kitautolu, ke teuteuʻi kitautolu ki he sivi lahi taha ʻoku ʻamanaki ke tau fehangahangai pea mo ia. Ko e toko tolu ko eni, naʻa nau fili ke nau mate, kae ʻoua pē naʻa nau talangataʻa. Ko e tui moʻoni, taimi lahi, ʻe ʻi ai hono totongi. ʻOku ʻikai ke tau fiemālie, ʻoku ʻikai ke tau ʻiloa, mahalo pē ko ha faʻahinga lakanga, pea mahalo pē ko ha meʻa ʻi he moʻui. ʻE laka ange ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻetau talangofua ki he ʻOtua. Mahuʻinga ange ha toe koloa, mo ha toe meʻa ʻi he māmani ko eni. Ko e veesi 28, pea naʻe lea ʻa Nepukanesa ʻo pehē, ʻoku monūʻia ʻa e ʻOtua ʻo Setaleki mo Mēsake mo ʻApitenikō. ʻA ia kuo fekau ʻa ʻene ʻāngelo, pea nau fakahaofi ʻene kau tamaioʻeiki. Ko e taimi ʻoku tau tuʻu maʻu ai ʻi he ʻOtua, ʻi he tui, ʻe malava pē ke vakai mai e niʻihi kehe ʻo sio ʻo ʻiloʻi e māfimafi, pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau lotu ki ai. Fakafounga ʻiate koe pea mo au. Ko e veesi 18, ko ʻenau tali. Pea kapau ʻe ʻikai, ke ke ʻilo pē ʻe tuʻi. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai he toko tolu ko eni, naʻa nau ʻosi vela pē kinautolu ia. Naʻa nau ʻosi mate pē kinautolu ia. Ko e tali naʻa nau ʻomai, ʻikai ke toe haʻamau fili, te mau mate pē kimautolu ia. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. ʻOku lēkooti ʻi he Kosipeli ʻe fā. Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione. Kapau leva ʻoku lēkooti he fā ʻi Kosipeli ha lea ʻoku tatau, pea ʻoku mahino leva ʻoku mahuʻinga, lea ko eni ʻa Sīsū. Pea ʻoku lēkooti ʻa Maʻake 16:25, Mātiu 16:25, Maʻake 8:35, Luke 9:24, pea mo Sione 12 veesi 25. ʻA e folofola ko eni ʻa Sīsū. He ko ia ia ʻoku loto ke kalofaki ʻene moʻui, ʻe mole ia. Ka ko ia ia ʻe mole ʻene moʻui, koeʻuhi ko au mo e ongoongolelei, ʻe maʻu ʻe ia ia. Ko koe ia pea mo au. Ko e fili, ʻoku ʻaʻau ia pea mo au. Pe ko e hā e tuʻunga ʻe naʻa mole ʻeta moʻui ʻe aʻu pē ki ai. Ka ko ia, ʻoku fili ke mole ʻene moʻui koeʻuhi ko e ongoongolelei, pea mo e tui kia Sīsū Kalaisi, te ne maʻu ʻe ia. Ko e pole, te ke tuʻu maʻu nai? Potanga pē ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fai tāpuekina pea ne ʻoatu e loto lahi ke tau maʻu e tui tatau naʻe maʻu he toko tolu ko eni. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito e ongo faifekau, mahino pea māpopo ʻaupito e konga ko ia e lēsoni. Hū ki he ʻīmisi, toe hū ki he ʻīmisi. Faifekau Sione Kakala, kātaki. Talanoa mai ange ki he fekau ke tau hū kia Sihova ʻo lotu kiate ia, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ke tau hū ki he manu fekai, pea mo hono ngaahi ʻīmisi. Mālō. Naʻa ku lave foki ʻanenai ko e talanoa ko ē ʻia Taniela mo e meʻa naʻe hoko ʻi hono kuonga, ko e fakamelomelo pē ia, pe ko e ʻata pē ia, ʻo e ngaahi meʻa ʻe hoko ki he kakai ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ʻo e ngataʻanga. Mo kātaki pē kau hanga ʻo fakafehokotaki ʻa Fakahā vahe 12 mo Fakahā vahe 13. Ko Fakahā vahe 12 ʻoku ʻasi ai ʻa e ongo fakatanga lalahi ʻe ua. Fakatanga ʻuluaki naʻe feʻunga ia mo e taʻu ʻe 1260. ʻA ia kuo ʻosi hoko ia. Ko e fakatanga hono ua, ko e fakatanga ia ʻo e toenga e hako ʻo e fefine. Toenga siasi ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e fakaʻilonga ʻo e toenga siasi. ʻUluaki, ko kinautolu ʻoku nau fai ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea ko hono ua, ʻoku nau maʻu e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi. Fakahā vahe 19 veesi 10, talamai ai, ko e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ko e laumālie ia ʻo e kikite. ʻA ia ko e fakaʻilonga ia ʻe ua ʻo e faʻahinga kakai ʻoku ui ko e toenga siasi, ko e hako e fefine, te nau fehangahangai mo e fakatanga hono ua. Sai, ʻi he tohi ko ia Fakahā vahe 13, ʻoku ʻomai ai ko hai naʻa ne hanga ʻo fai ʻa e ongo fakatanga ko eni. ʻA ia ko e ʻuluaki fakatanga e taʻu ʻe 1260, ko e ʻuluaki manufekai ia naʻe haʻu ko ē pea mei tahi. Sai, ko e fakatanga hono ua, ʻe fai ia ʻe he manufekai ko ē naʻe haʻu pea mei ʻuta. Pea ʻe fai ia ki he hako e fefine, ʻa kinautolu ʻoku nau fai ki he ngaahi fekau, mo maʻu e fakamoʻoni ko ia ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa e ako ki he laumālie ko ia ʻo e kikite. Sai, ko e ʻīsiu leva ʻo e kuonga fakaʻosi, ko hai ʻe ʻoatu ki ai hoʻo ʻofa mateaki, ko hai te ke hū ki ai. Pea ko e natula ko ē ʻo e fakatanga ko ia, ʻoku huluʻi mai pē ia ʻe he fakamelomelo he tohi ʻa Taniela vahe 3 veesi 15. Ko eni kapau te mou tali ʻo ka mou ka fanongo ki he leʻo ʻo e koaneti mo e ngaahi meʻa hiva kehekehe kotoa pē ʻoku ʻasi ai, pea te mou punou ʻo hū ki he meʻa fakatātā ʻa ia kuo ngaohi. Pea ʻe lelei, pea kapau ʻe ʻikai te mou hū, ʻe lī ʻa kimoutolu ʻi he feituʻu laʻā ko ia, ki he loto afi vela kakaha, pea ko hai ʻa e ʻOtua ko ia te ne fakahaofi ʻa kimoutolu mei hoku nima. Fāmili, ko e natula ko ē ʻo e foʻi fakatanga ko ia, naʻe ʻosi lave ki ai e tangataʻeiki faifekau ʻi heʻene tali ko eni kuo ʻosi. Natula tatau pē ʻoku toe ʻomai he tohi ko ia ʻa Fakahā, vahe 13 veesi 15, ko e talanoa eni ki he kakai, hako eni ʻo e fefine, ko e toenga siasi eni. Pea naʻe tuku kiate ia ke ne foaki ʻa e moʻui ki he fakatātā ʻo e manufekai. Ke lea ai ʻa e fakatātā ʻo e manufekai. Pea pule, fakatokangaʻi. Pea pule ke tāmateʻi ʻa kinautolu ʻe ʻikai te nau hū ki he fakatātā ʻo e manufekai. Tau sio ko e meʻa tatau pē ʻe hoko ʻi he kuonga e ngataʻanga. Talamai, ko e manufekai ko eni ʻe fiemaʻu ke hū ki ai ʻa māmani. Pea kātaki pē te u ʻoatu e kiʻi fakatokanga ko eni, kapau te tau lau ʻa e natula ko e manufekai hono ua naʻe haʻu ko ē pea mei he fonua. Naʻe aʻu ʻo ne ui ʻa e afi mei langi ke ne feinga ke kākāʻi ʻaki ʻa māmani. ʻA ia ko e founga kākā ko ē ʻoku fai ʻe he manufekai mei ʻuta, ko e founga fakalotu. Fanongo mai. ʻOku ʻikai ko haʻaku lau, ko e lau ʻa e folofola. Ko e founga fakalotu ke ne hanga ʻo kaihaʻasi ʻaki ʻa ʻetau tui mo tau falala ki he falalaʻanga ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Houʻeiki fanongo. ʻOku mahuʻinga ke tau fakatokanga. Sai, kapau leva heʻikai te ke hū ki ai, tala mai te ne hanga ʻo tāmateʻi. Te ne hanga tāmateʻi. Te u feinga ke fakamāʻopoʻopo, koeʻuhi ko ʻetau taimi. Sai, ko e manu fekai mo hono fakatātā, ʻoku ua ʻa e feituʻu ʻoku ʻasi ai. Ko e foʻi laʻe, pe ko e nima toʻomataʻu. ʻA ia kapau heʻikai te ke tui, ʻe ala atu leva ke fakamālohiʻi koe ke ke tui. Ko e fika ʻa e ʻOtua, ʻoku taha pē te u toki talanoa ki ai. ʻOku ʻi ho foʻi laʻe, ko e fili tauʻatāina pē kiate koe. Pea ʻoku tala mai leva ʻi he tohi ʻa Fakahā vahe 14 veesi 6 mo e 7, pōpoaki eni ʻa e ʻuluaki ʻāngelo. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna ʻi he loto langi, kuo ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai. ʻO ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, manavahē ki he ʻOtua pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau, pea ko e konga fakaʻosi, fanongo, pea hū kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e māmani, pea mo e tahi, pea mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai. Kau fanongo, ko e ʻīsiu ko ē hotau kuonga, ko hai ʻe ʻoatu ki ai hoʻo ʻofa mateaki? ʻE ʻoatu ki he ʻOtua pea ke hū ki ai, pe te ke toʻo mei he ʻOtua, ʻo ʻai ia ki he manu fekai, pea mo hono fakatātā. Ko e fili, ko e fili ʻaʻau, ko e fili ʻaʻaku. Mālō ongo faifekau. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Mālō lahi pea māʻopoʻopo ʻaupito e faifekau hoʻo hanga ʻo fakamatala mai e tuʻunga ko ia e manu fekai pea mo hono ʻīmisi ʻi he kuonga fakaʻosi. Mālō lahi. E faifekau Samson Lolo, kātaki. Talanoa mai ange ki he lave ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula, felāveʻi ko ia pea mo e lotu, pe ko e hū. Mālō. Mālō ʻaupito, ē. Fakamālō ki he faifekau. Heʻene ʻomai e konga ʻuluaki ʻo mahino. ʻA ia ko e fehuʻi pē eni ʻa tānaki atu ki he meʻa ko eni, ko e tali pē eni ʻa tānaki e lave ko ē ʻa Paula, ʻo felāveʻi pea mo e meʻa naʻe lave mai ki ai ko ē faifekau. Toʻo eni pea mei he tohi ko ē ʻa Loma vahe 1 veesi 18 ki he 25, pea mo Mātiu 12 veesi 30, ē. Ko e fakatokanga eni ʻa Paula, ʻi he taimi ʻoku hanga he tangata ʻo fakafisingaʻi pe fakasituaʻi e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pehē mai he ʻaposetolo ʻoku taʻofi ʻenau lotu ki he ʻOtua. ʻIkai. ʻOku nau lotu pē ki he ʻOtua, ka ʻoku nau hanga nautolu ʻo fakatakihalaʻi, ʻo afe pea mei he ʻOtua, pe ko e fakatupu ia, ki he ʻaitoli, natula, pea mo lotu pē ki he tangata. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē naʻe fakatupu. Veesi 21, toki lau ʻe koe kau ʻoatu e veesi 21. Koeʻuhi ʻi heʻenau ʻilo ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai te nau fakaʻapaʻapa pe fakafetaʻi ke taau pea mo e ʻOtua. Veesi 23, ʻo nau fetongi ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua taʻefaʻaʻauʻauha, ʻaki ʻa e fakatātā kuo ngaohi ke tatau pē mo e tangata ʻoku faʻa ʻauʻauha, mo e fanga manupuna, mo e fanga manu ʻe fā, mo e ngaahi meʻa totō. Ko e veesi 25, ko e meʻa ʻi heʻenau fetongi ʻa e ʻOtua moʻoni ʻaki ʻa e loi, pea naʻe lahi hake ʻenau hū mo tauhi ki he meʻa kuo ngaohi, kae siʻaki ʻa e tupuʻanga, pe ko e fakatupu. ʻA ia ʻoku ne ʻomai leva ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e lotu, worship is not optional. ʻIkai ke tau fili ia ʻatautolu. Tokotaha kotoa pē ʻoku lotu ki ha meʻa. Ko e pole, ʻoku ke lotu, ʻoku ou lotu ki he ʻOtua, pe ko e meʻa. ʻE lava pē ko e paʻanga, ʻe lava pē ko e fānau, ʻe lava pē ko e tuʻumālie, pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa. Ka ko hono fakatuʻutāmaki ʻo e lotu, ko ʻetau lotu ko ē ki he meʻa fakatupu, kae liʻaki e ʻOtua e fakatupu. Naʻe ʻosi ʻene fakatokanga mamafa mai ki ai e faifekau. ʻA ia ko ʻetau fakasituaʻi ko ē ʻa e moʻoni, ʻoku ne takiekina kitautolu ki he fakapoʻuli fakalaumālie. He ko e veesi 18, ko e taimi ʻoku hanga he tangata ʻo tuku hifo pe tāpalasia e moʻoni, ʻoku nau kui, pea ko e lea ko eni ngāueʻaki, pea ʻoku nau vale, hūfanga fakatapu, he veesi 22. ʻOku hoko ʻo ʻuli ʻa e lotu ʻi he taimi ʻoku mavahe ai pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Lotu corrupt leva ia. ʻA ia ʻoku hanga leva ʻe he lotu ʻo uesia, ʻoku ʻikai ke ne lava uesia ʻa e meʻa ko eni, ʻoku uesia ʻe he lotu ʻa e ʻulungaanga pea mo e ʻatamai ʻo e tangata. Uesia fakamōlale. ʻI he ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai toe pehē atu ha taha ia ko e hā. ʻOku aʻu pē eni ia ki he lotu. Hono tāpalasia. Ka ko e meʻa ʻoku aʻu ki he lotu, kakai lotu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ne hanga ʻo uesia e tuʻunga fakamōlale, ʻoku ne toe hanga ʻo uesia pea mo e fakakaukau. ʻOku liliu ʻe he lotu moʻoni ʻa e loto ʻo e tangata. Ka ʻoku tuku hifo e loto ʻo e tangata ʻe he lotu loi. Sīsū eni he tohi ko ia ʻa Mātiu 12 veesi 30. Ko ia ʻoku ʻikai kau mo au, ʻoku angatuʻu ia kiate au. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ma tānaki mo au, ʻoku ne fakahē ke mamaʻo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi loto mālie ʻi he lotu. ʻOku ʻikai ke pehē ke te ʻi hē pē koe. ʻOku ʻikai ke te tuʻi loto mālie. Kuo pau pē, ko Sīsū eni. Ko ia ʻoku ʻikai kau mo au, ʻoku angatuʻu ia kiate au. You either with Jesus or against Jesus. ʻA ia ko e lotu, naʻe lave ki ai ʻa e faifekau. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi līʻoa fakakonga pē. Fiemaʻu pē kakato. Ko e līʻoa fakakonga, ko e takihalaʻi ia e lotu. Ko e lave ko eni ʻa Sīsū, ko ia ʻoku ʻikai te ma tānaki pea mo au. ʻA ia leva ʻoku ke kau fakataha koe pea mo Sīsū pea mo hono siasi leva ʻi heʻene misiona. Moʻui ʻaki ʻa ʻene totonu, pea ʻoku tau moʻui ʻo fakahoʻata atu hono ʻulungaanga. Fakatokangaʻi ange houʻeiki fanongo, lotu, ʻoku ʻikai ko e ʻalu pē ki Saione ʻo hiva. ʻOku ʻikai ko e tui e taʻovala teunga lelei ʻo ʻalu mo ia ki Saione. Ka ko e mateaki līʻoa ʻi he tōʻonga moʻui. ʻOku ʻikai ko e teunga lelei ki Saione, ʻoku ʻikai ko e hiva mālie, ʻoku ʻikai ko e tui mo e taʻovala. ʻIkai ʻaupito, ʻoku ʻikai ko e teunga. Ka ko e mateaki līʻoa naʻe lave ki ai e faifekau. Ko e lotu ʻoku ʻikai ko e ngata pē he meʻa ʻoku tau fai. ʻOku hanga heʻetau lotu ʻo fakahoʻata atu ko hai ʻoku tau kau ki ai. Ko e pole. Te tau lotu, te tau fili nai ke tau lotu ki he ʻOtua ʻe fakatupu, pe ko e meʻa ko ē naʻe fakatupu, pe ko e fakakaukau pē ʻa e tangata. Te tau kau pea mo Sīsū, pe te tau hoko ko e kau fakafepaki kia Sīsū. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku fie ʻomai ʻi he ʻaho ko eni. Mālō. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito e faifekau. Konga hoko, ko e fakatangaʻi ko ia ʻuluaki siasi. Faifekau Sione Kakala, kātaki. Talanoa mai ange ki he fakatangaʻi ʻo e siasi ʻi he fuakava foʻou. Hili ange ko ia e foki ko ia e ʻEiki ki langi, pea mo e lēsoni ʻe malava ke tau ako pea mei ai. Mālō. Mālō. Kuo tau talanoa ki he ʻuluaki fakamelomelo mei he fuakava motuʻa, mei he tohi ko ia ʻa Taniela. ʻA ia ʻoku ne huluʻi mai ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko ʻi he kuonga fakaʻosi. Pea tau sio, hangē pē ha talateu. Naʻe moʻoni, naʻe hoko. Kuo fakamatala ki ai e tangataʻeiki faifekau Samisoni. Sai, ko e fakamelomelo hono ua eni. ʻA ia ʻoku toʻo mai ia mei he fuakava foʻou. Pea te ne huluʻi mai leva ʻa e ʻata ko ē ʻo e meʻa ʻe hoko ʻi he kuonga ʻo e ngataʻanga. ʻA ia ko e fakatanga ia, ʻoku ʻikai ke foʻou ia ki he siasi. He ko e muʻaki siasi ʻi he senituli ʻuluaki, naʻe fakatangaʻi ia ʻe he puleʻanga Loma, pea kau atu mo e kau Siu. Siu ʻoku nau pīkitai ki he fatunga motuʻa ko ia ʻo e lotu. Pea ʻoku ʻasi ʻa e talanoa ko eni ʻo e fakamelomelo hono ua, he tohi ko ia ʻa Ngāue vahe 12. Tautautefito he veesi ʻuluaki ki he veesi 17. Ka ʻi he veesi ʻuluaki fanongo ki he lau ʻa e veesi ʻo e vahe 12 e tohi ʻa Ngāue. ʻI he kuonga ko ia naʻe mafao atu ai ʻa e nima ʻo Hēlota ko e tuʻi ke fakamamahiʻi ʻa e niʻihi ʻi he siasi. Hoko mai leva e fakatanga ki he muʻaki siasi. Pea ko e fakatanga ko eni ʻoku ʻasi he veesi 2 mo e veesi 3, pea ne tāmateʻi ʻa Sēmisi ko e tokoua ʻo Sione, ʻaki ʻa e heletā. Pea ʻi heʻene mamata ʻoku fiefia ai ʻa e kakai Siu, naʻe fai ʻe ia ke ne puke foki ʻa Pita. Tala mai, naʻa ne tāmateʻi ʻa Sēmisi. Fiefia ai e kakai Siu. Tulou atu. ʻA ia ʻoku mahino mai kia tautolu, ko e laumālie ko ē naʻe fai ʻaki ʻe Hēlota ʻa e tautea ko eni, ko e fakahōhōloto pē ki he kakai Siu. Naʻe ʻikai ko ha moʻoni fakafolofola ke ne fai ʻaki ʻa e fakatanga ko ia. ʻOsi ko ē ʻene tāmateʻi ko ē ʻa Sēmisi, ne puke pōpula Pita. Meʻapango ʻoku lolotonga fai e kātoanga e laka atu. Pea ʻave leva Pita tuku pōpula ʻi pilīsone, kae ʻoua ke ʻosi e kātoanga pea toki ʻomi ai ki he ʻao e kakai ke fai ai hono fakapoongi. Ka ʻoku tala mai he lekooti ia, naʻe hūfia ʻe he siasi, nau hanga lotua ʻa Pita. Ka ke hanga fakatokangaʻi ange, naʻe ʻikai tali ʻenau lotu he foʻi taimi pē ko ia. Ka naʻe tuku ʻo toe pē kiʻi ngaahi houa, pea toki tali lotu ai ʻa e ʻOtua. Pea ko e founga ko ē naʻe tali ʻaki ʻenau lotu, ko e aʻu atu ko ē ʻāngelo ko ē kia Pita he pilīsone, seiniʻi pea lokaʻi pea tuʻu mo e kau sōtia, hono fai hono siofi. ʻIlo atu ʻe nautolu ʻa Pita ʻoku mohe. Kau fanongo. Ko hai ia ʻe mohe kapau ʻoku lau houa pē pea teu hono fakapoongi? Sio ki he fuʻu mālohi ʻa e ʻOtua. Kapau ko koe ʻoku teki ki he faingataʻa, tali ʻa Sīsū ka ke maʻu e nonga. Pe ko e mate, pe ko e moʻui, te ke mohe nonga he kuo pau ho kahaʻu. Nonga pē. Ka te ʻāngelo taaʻi e vakavaka ʻo Pita. Pita, tuʻu ai ʻo kofu. Tuʻu. Pea ne taki atu leva ʻo hū atu ki tuʻa. Houʻeiki fanongo, ko e faingataʻa ko ē he kuonga fakaʻosi, he kuonga e ngataʻanga. ʻE ʻi ai e niʻihi te nau hangē ko Sēmisi, te nau mate. Pea ʻi ai pē niʻihi te nau hangē ko Pita, ʻe fakahaofi. Pe ko e mate, pe ko e moʻui, ka ko ʻetau nofo ki he ʻEiki, pea kuo pau leva hotau ikuʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e talanoa ia kuo toʻo mai ke tau sio ki ai ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito ongo faifekau. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito faifekau. Faifekau Samson Noel, kātaki. Ko e hā ʻetau lēsoni te tau lava ako ko ia pea mei he fekau ko eni ʻe Sīsū ko eni ʻa Pita ko ē ke muimui ange ʻiate ia, lolotonga ko ia kuo ʻosi tala pē ʻe Sīsū ki ai ʻa e founga ko ia ʻe mate ai. Mālō. Mālō ʻaupito ē, pea fakamālō ai pē ki he faifekau he hono tāsilisili mai ʻuluaki konga ʻa ko eni. ʻOku toʻo foki eni pea mei he tohi ko ē ʻa Sione vahe 21, veesi 18 pea mei he 19, pea ke lau atu ai ʻo aʻu ki he veesi 22 ē. Neongo kuo ʻosi talaange ʻe Sīsū kia Pita, founga ʻe mate ai ka ke ne kei talaange pē, muimui mai ʻiate au. Te ke muimui nai ki ha taha? Hangē ne ko ha faiva, te ke muimui ki ha taha ʻoku teu mate? Ka ne kei talaange pē ʻe Sīsū. Sai, pea ʻoku ʻomai pē lēsoni ko eni pea mo hono talaange ko eni ʻe Sīsū. Ko ʻetau muimui ko ē kia Sīsū, it's not about safety. Toki ʻosi ʻene talanoa faifekau ki ai. ʻOku ʻikai ko e ke tau malu. Neongo ai pē ʻoku ʻikai ko e malu, ʻoku ʻikai ke malu e muimui kia Sīsū, ka ko e lelei taha pē. ʻOku ʻuhinga eni ʻoku ʻikai ko e malu, it's about faithfulness. Ko e ui ʻa Sīsū ke tau muimui kiate ia ʻi heʻetau faitotonu. Pea te tau ʻeke ia, toko tolu Hepelū lī he fōnise afi, nau kei muimui pē. Taniela lī he ʻana fanga laione. Tokosiʻi talanoa faifekau Pita, fakapōpula. Paula, haha pea kinisi. Ko e kau ākonga mate fakamaʻata kotoa. Tuku kehe ʻa Sione naʻa ne toe ha fakahā. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ko e muimui ia kia Sīsū, ʻoku ʻikai te tau hao ai mei he fakatanga, ka ʻoku ne fakahaaʻi hoʻata mai ʻetau faitotonu. Ko e malu taha, ko e lelei taha pē. ʻOku ʻikai ui kitautolu ʻe he ʻOtua ke ne fiemaʻu e fakafiemālie, ka ko ʻetau tukupā. Ko e ākonga moʻoni, mahalo ʻi he taimi ʻe taha, ʻe fiemaʻu ke tau lue ai he loto afi, mahalo pē ʻi ha fuʻu afā, pe ko ha matangi. Pea mahalo pē he pilīsone naʻa mo e mate, ui pē kitautolu ke tau muimui ai. Ko hotau ngataʻanga, ʻoku ʻikai ko ha fakamamahi ia, ka ko e fakamoʻoni ia. It's not a tragedy, it's a testimony. Ē? Ko e fakakaukau ko eni, he naʻe lea ʻaki ʻe ia, ko e fakahā ʻo e mateʻanga, ʻi he veesi 19. Ko ia te ne fakaongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Neongo ko hono mateʻanga eni, e mate ko eni naʻa ne talaange kia Pita, ka te ne fakalangilangiʻi ai e ʻOtua. Fāmili, naʻa mo e mamahi, te ne hanga ʻo fakalangilangiʻi ai e ʻOtua. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau mamahi ai, ko e nunuʻa, naʻe talanoa ki ai e faifekau, ʻo ʻetau mateaki līʻoa ki he ʻOtua. ʻOku hoko leva ʻetau kātaki fai mateaki, ko ha fakamoʻoni ia ki he niʻihi kehe. ʻIkai ke ngata ai, ko e ui ko ē ʻa Sīsū ko ē ke tau muimui naʻa ne talaange kia Pita. Ko e ui ia ko ē ʻoku fakafoʻituitui. ʻOku fakafoʻituitui, pea ʻoku ʻikai ke toe liliu. Personal and unchanging. Fakafoʻituitui pea ʻikai ke toe liliu. Ko e ui ko ē ʻe he ʻOtua mo au. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku ne fiemaʻu hoʻo fakafiemālie mo au. Ka koeʻuhi ʻoku ne fiemaʻu ia ʻa ʻeta falala kakato kiate ia, pea mo e ʻofa. ʻOku ʻikai ko ʻeta muimui kia Sīsū ke ta maʻu ha lelei, ke ne foaki mai, kuo ne foaki mai ʻe ia kotoa. Ka ko ʻeta muimui kia Sīsū, ko hai ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau muimui ki ai, ko e ʻuhinga ke tau, kuo ne ʻosi ʻomai ʻe ia e tāpuaki, mo e meʻa kuo ne foaki mai. Ka ko hai ʻa Sīsū. Muimui pē, tatau pē lau ʻa e punake, tatau pē mate pe moʻui. Pea ʻoku ne toe ʻomai leva e fakakaukau ko eni. Naʻa mo e mate, te ne hanga ʻo tuʻu ko e fakailifia kiate koe. ʻOua naʻa ne taʻofi ai koe pea mo au mei heʻeta muimui. Talamai he tohi ko ia Fakahā vahe 2 veesi 10. ʻOua naʻa manavahē ki ha meʻa ʻi he ngaahi meʻa ko ia te ke mamahi ai. ʻE lī ʻe he tēvolo ʻa homou niʻihi ki he fale fakapōpula, ko homou ʻahiʻahi. Pea te mou moʻua ʻi he mamahi. Ka ke fai angatonu pē ʻo aʻu ki he mate, pea te u foaki kiate koe ʻa e pale ʻo e moʻui. Ko e tui moʻoni ʻoku ne pehē pē ia Kalisitiane. ʻIo, tatau ai pē kapau te u mate, te u kei muimui pē. Ko e laumālie eni ko ē kinautolu e kau ākonga naʻa nau mate fakamaʻata. ʻI he fakatanga ko ē lotu, ko e laumālie naʻa nau maʻu. Ko e kau fakafoʻou, ko e kau ngāue fakamisinale. ʻO aʻu mai ki hono toenga siasi ʻi he kuonga fakaʻosi. Ko e laumālie tatau eni. ʻI he veesi 11 Fakahā vahe 2. Ko ia ʻoku ʻi ai e telinga ke fakafanongo ia ki he folofola ʻa e Laumālie ki he ngaahi siasi. Ko ia ia te ne ikuna, ʻe ʻikai lavea ia ʻe he mate ʻanga ua. Ko e lea ko ena ʻa Sīsū kia Pita, ko ʻene lea tatau ia kiate koe pea mo au. Muimui mai. Tatau ai pē kapau ko hono nunuʻa ʻe mole ai ʻa ʻeta moʻui pe ko ʻeta meʻa hono kotoa pē. Mālō, ʻi he kiʻi fakakaukau pē ʻo fio mei faifekau. Mālō ʻaupito e ongo faifekau, māpopo pea mahino pē konga ko ia e lēsoni. Konga fakaʻosi. Ko e fakaʻilonga ko ia e manu fekai. Kātaki pē faifekau Sione Kakala, kiʻi talanoa mai ange ki he ʻuhinga naʻe loto ai e kau taki lotu ke nau hanga pē ʻo tāmateʻi ai pē ʻa hotau Fakamoʻui ʻa Sīsū. Mālō. Konga ko eni ʻoku ʻomai e talanoa ʻe ua ʻi he Fuakava Foʻou. Ke tali ʻaki e fehuʻi Kosipeli ʻa Mātiu vahe 12 veesi 9 ki he 14, mo e Kosipeli ʻa Sione vahe 5 veesi 1 ki he 6. ʻA ia ko Mātiu lekooti ai ʻa e talanoa ki he tangata naʻe mate hono nima. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ia he ʻaho Sāpate. Ne fehuʻi ange e kau Fālesi, ʻoku ngofua? Ngofua Sīsū ke ke fakamoʻui he Sāpate? Ne tali ʻa Sīsū pea ne talaange, ka ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku taha pē ʻene sipi pea tō he luo, ko eni te u tala atu, te ke ʻalu ʻo fusi e kiʻi sipi ki ʻolunga ke fakamoʻui ia he ʻaho Sāpate. Pea kapau ʻoku ke fai ia ki he sipi, fēfē leva e tangata ni? Fēfē e tangata ʻoku mahuʻinga ange? Pea ko e fanongo ko ē ʻa e kau tangata ni ki he tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe pehē he veesi 14, pea toki ʻalu ki tuʻa e kau Fālesi, ʻo nau fakakaukau pe ʻe fēfē ʻenau tāmateʻi ia. Manatuʻi naʻe mafao atu leva e toʻukupu ʻo Sīsū, pea ne hanga fakamoʻui ʻa e nima ʻe taha ʻo e tokotaha ni. Hanga leva he veesi ʻo tala mai, kovi lahi ki he kau Fālesi. He ko e meʻa ʻoku kovi ai honau loto. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku hala Sīsū? ʻEnau loto tāngia ke nau fakakaukauʻi ha founga ke nau tāmateʻi ai ʻa Sīsū. Sai, ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia ʻi he tohi ko ē ʻa Sione vahe 5 veesi 1 ki he 6. Hili ange ʻene fakamoʻui, fai fakamoʻui he ʻaho hono fitu ko e Sāpate ia, naʻa nau palani leva ke tāmateʻi ʻa Sīsū. ʻA ia ko e ʻuhinga ia naʻe loto ai ʻa e fuʻu kau lotu ko eni e kau Fālesi ke nau tāmateʻi ʻa Sīsū tokua ʻoku hala ʻene fai fakamoʻui he ʻaho Sāpate. ʻA ia ko e ʻīsiu ko e Sāpate. Ka ʻoku hala ha veesi ia meia Sēnesi kia Fakahā, ʻoku ne taʻofi ai ke tau fai ha ngāue lelei fakamoʻui he ʻaho Sāpate. Sai, ko e hā ʻene felāveʻi mo e fika e manu fekai? Ko hai leva naʻa ne hanga liliu mei he ʻaho hono fitu ʻo e uike, ko e Sāpate, ko e ʻaho ia ke fakamanatu mai kiate kitautolu ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai, ko ia naʻa ne fakatupu ʻa langi mo māmani. Fakamanatu fakauike mai. Ka ko hai leva naʻa ne liliu ia ki he ʻuluaki ʻaho? ʻOku ou kole pē houʻeiki fanongo, tau fakaʻataʻatā hotau loto, tau foki ki he Tohi Tapu ʻo fehuʻi ki ai ke ne ʻomi ʻa e moʻoni. He te ke kumi koe meia Sēnesi kia Fakahā, ʻoku hala ai ha veesi ʻoku ne tala mai naʻe hanga ʻe Sihova ʻo liliu e Sāpate mei he ʻaho hono fitu ki he ʻuluaki ʻaho. ʻIkai ke maʻu koe ha veesi. ʻA ia pea ʻoku mahino mai leva ai kiate kitautolu, ko e ʻaho hono fitu, ko e ʻaho ia ʻoku tau lotu ai ki he ʻOtua e fakatupu. Ko e ʻaho ʻuluaki leva ʻoku tau lotu ai ki he manu fekai pea mo hono fakatātā. Se mahino, fakamolemole naʻa ku hala loto ʻapi atu, ka ʻoku ou ʻoatu e tefitoʻi moʻoni mei he folofola. He ko e ʻuhinga ia naʻe ʻita ai e fuʻu kau taki lotu he kuonga ʻo Sīsū tokua ʻoku ne laveʻi e Sāpate, ka ʻoku hala ʻatā ha meʻa ia he folofola ʻoku talanoa ki ai, ke fakahalaki ʻaki. Meʻa tatau pē eni ʻoku ou ʻoatu hangatonu. Ko hai naʻa ne fekau ke tau tauhi e ʻuluaki ʻaho? Foki ki he Tohi Tapu ke ne tala atu ʻoku teʻeki ke liliu mei he ʻaho hono fitu ke fakamanatu mai kiate kitautolu ko Sihova naʻa ne fakatupu ʻa langi pea mo māmani. Pea ko e fili, ʻoku tuku atu kiate koe, ʻoku tuku kiate au, ko e hā ʻeta fili? Mālō ʻaupito ongo faifekau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō e faifekau. Kātaki faifekau Samisoni Lolo. Kiʻi talanoa fakaʻosi mai ange ki he mahuʻinga ko ia e Sāpate ʻi heʻetau aʻusia ʻa e taimi ʻo e ngataʻanga ko eni ʻo e taimi. Mālō. Mālō ʻaupito ē, pea ʻoku ou tui ko e konga lahi, fakamālō ki he faifekau Sione, ʻoku ne hanga fakamaʻalaʻala mai, ē. ʻOku pehē foki he niʻihi, ko e hā ʻoku kehe ai e Sāpate, ʻoku ʻikai mahuʻinga, tatau pē Sāpate mo e toenga ngaahi fekau, ē. Ka ʻoku ʻomai eni mei he tohi ko ia Sēnesi vahe 2, veesi 1 ki he 3, ʻEkisoto vahe 20, veesi 8 ki he 11. Fakahā vahe 16 veesi 6. Naʻe lave mai pē ki ai e faifekau. Ka tuku pē muʻa ke u, ʻoku ʻomai he tohi ko ia Sēnesi, naʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi, ne fakatapui, pea ne mālōlō. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e Sāpate ia ko ha kātoa Sāpate faka-Siu, pe ko e ʻai faʻu ʻe he tangata. Naʻe fakatupu he ʻOtua pē he kamataʻanga, ko e Sāpate ʻo Sihova. Pea kapau kuo fakatapui pe fakamāʻoniʻoni ʻe Sihova, ko ia tokotaha pē. Ko ia tokotaha pē ʻoku ne mafai ke ne hanga ʻai ha ʻaho ke fakatapui mo fakamāʻoniʻoni. Ka ko e hanga he tangata ʻo ʻai ha ʻaho, ko e meʻa ia ʻa e tangata. ʻA ia ko e fakamanatu ʻo e fakatupu, pea ʻoku ne hanga fakauike mai, fakamanatu fakauike kiate kitautolu. Tau lotu ki he ʻOtua ʻo e fakatupu, ʻoku ʻikai ko e meʻa naʻe fakatupu. ʻEkisoto 20 veesi 8 ki he 11. Ko e Sāpate ʻoku ʻi he uhouhonga, pe ʻoku ʻi he uho ia ko ē ʻo e fekau ko ia ʻe 10. ʻA ia ʻoku ne toe ʻave kitautolu ko e fakamanatu ʻo e fakatupu. Ko hai e ʻOtua? Ko e Creator ia, ko e Lawgiver ia, ko e Redeemer ia. Pea ko e fekau pē eni ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ai ʻa e hangē ha sila. He kuonga ko ē, ko ha taha ko hano mafai, ʻoku ne sila sitapa, ʻoku ʻasi ai ko hai ia, ko e hā hono taitolo, pe ko e hā leva hono puleʻanga. Hangē fakatātā pē ʻa Nuʻusila ni, ko e palēmia, ko e hingoa ia, ko fē hono telitoli, ko Nuʻusila ni. Pe ko e hā ia, ʻa ia ko e palesiteni pe ko e hā. ʻA ia leva ko eni pē ʻa e fono ʻe taha e fekau ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ai e hangē ha sila. Hono huafa, hono taitolo, pea mo hono telitoli, ko fē ʻoku ne pule. Sihova ko e ʻOtua, ko hono taitolo ko e fakatupu, pea ko hono telitoli, ko langi pea mo māmani. ʻA eni ia. ʻA e Sāpate ʻoku ʻomai ko eni ko ē he fono. ʻIkai ke ngata ai, ko e Fakahā vahe 14 veesi 6 mo e 7, ʻa ia ko e pōpoaki ʻa e ʻuluaki ʻāngelo. Ke lotu kiate ia, naʻa ne fakatupu e langi pea mo e fonua. ʻOku ne toe hanga fakahoʻata mai ʻa Sēnesi pea mo ʻEkisoto. ʻI he kuonga fakaʻosi, ko e ʻīsiu, ko e lotu. Lotu ki he ʻOtua fakatupu, mo e lotu ki he fakakaukau ʻa e tangata. Naʻa tau sio ki ai ko ē ʻi Pāpilone. Ko e moʻoni e folofola, ko e ʻīmisi naʻe koula, siliva. Hanga he tangata Pāpilone, ʻo ne faʻu ʻe ia twist pē. Kiʻi fefiohi pē moʻoni mo e loi. ʻA ia leva ʻoku ne ʻomai ko e symbol ia ʻo ʻetau loyal ki he ʻOtua. Ke fakafehoanaki ia pea mo e lotu loi ʻi he Fakahā vahe 13 naʻe lave ki ai ʻa e faifekau. Sai, ko e hā leva ʻene mahuʻinga e Sāpate ʻi he ʻaho fakaʻosi? Ko e Sāpate, ko e fakamoʻoni, pe ko e fakaʻilonga ia e mafai ʻo e ʻOtua. ʻI heʻetau talangofua ki ai, ʻoku tau hanga leva acknowledge ko e ʻOtua ia ʻo e fakatupu, ko e tuʻi ia. ʻO fakatatau ia pea mo e ʻaho ʻuluaki pe ko e ʻaho Sunday, ko e fakakaukau ia ʻa e tangata. ʻA ia leva ko e fakakaukau, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e mafai ia ʻo e ʻOtua. Pe te tau talangofua ki he fakakaukau ʻa e tangata. Ko e Sāpate he kuonga fakaʻosi, ko e final test. Ko e sivi fakaʻosi ia ʻo ʻetau loyal mateaki ko ē ki he ʻOtua. Fakahā vahe 13 mo 14 ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ongo kakai kehekehe ʻe ua. ʻO nautolu ʻoku nau lotu ki he manu fekai, pea ʻi ai mo hono fakaʻilonga, ko e ʻuluaki ʻaho e uike. ʻO nautolu ʻoku lotu ki he ʻOtua ʻo e fakatupu, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo hono ʻaho. ʻA ia leva ʻoku ne hanga ʻo ʻomai leva pea mo e tui ko ē kia Sīsū. Ko e Sāpate ʻi he kuonga fakaʻosi, ko e visible sign, fakaʻilonga ia. ʻI ʻĪteni, naʻe ʻi ai e fuʻu ʻakau ʻe ʻilo e lelei mo e kovi, ko e visible ia. ʻEna tauhi talangofua ki he ʻOtua naʻe talaange, ʻoua naʻa mo ala ki heni. Pea ʻoku ʻomai leva e Sāpate ʻi he kuonga fakaʻosi ko e visible sign. Ko eni ʻoku ne fakahoʻata atu ki māmani, ko hai ʻoku ke tauhi ki ai. ʻOku ke talangofua ki he ʻOtua, pe ʻoku ke talangofua ki he tēvolo. ʻA ia he ko e Sāpate, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi e fakatupu. ʻUhinga ko e kuonga ʻoku tau nofo ai, ʻoku tau moʻui ai, ko e tuputupu mālie. Ko ʻetau lotu ki he ʻOtua ʻo e fakatupu, pe ko ʻetau lotu ki he tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. Ko e Sāpate ʻoku ʻikai ko ha lao ia, ko e tāpuaki. He ko e Sāpate ia, it's all about our relationship. Ko ho vā pea mo e ʻOtua. Pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, pea te mou fai ʻeku ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni ia, ka ko e tāpuaki. ʻOku ne fakahaaʻi mai ko hai ʻoku ke ʻofa ki ai. ʻA ia leva he konga fakaʻosi ko e Sāpate ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ko hai ʻoku ke ʻofa ai, ʻoku ke talangofua ki ai. Ne fakahoʻata mai ia ʻi tuʻa ʻi hoʻo talangofua ʻoku ke fai kiate ia ʻi he tuʻutuʻuni mo e fekau ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho Sāpate pe ko e ʻaho hono fitu. Ne hanga ʻo fakahoʻata mai ko hai ʻoku tau tauhi faitotonu, ko hai ʻoku tau ʻofa ai. Ko e fekau ʻa e ʻOtua, pe ko e fekau ʻa e tangata. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ʻomai he fakaʻosi ʻaki eni ʻa e mahuʻinga ʻo e Sāpate ʻi he kuonga ko eni ʻoku tau moʻui ai. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito e ongo Faifekau, tau aʻu mai ki he taumuʻa ako folofola ʻo e uike ko eni pea ʻoku fakamāfana ʻaupito e ngaahi fevahevaheʻaki kuo tau fanongoa ʻi he uike ni pea mo e mahino ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau māmani ʻi he kuonga fakaʻosi. Kātaki pē e Faifekau Sione Kakala, ka ke hanga pē ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻaki pē tautolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he fakamāʻopoʻopo mai ʻetau ako folofola ʻi he ʻaho ni, pea ka hili ia ʻoku fakaafeʻi atu ai pē Faifekau Samisoni Lolo ke ke fakaʻosi mai ʻaki tautolu ʻi he lotu, pea tau fakaʻosi ʻaki ia ʻi he ʻaho ni. Mālō. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ongo Faifekau. Ko ha faingamālie pehē ni ke tau hanga ai ʻo folahi atu ʻa e moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua taʻetoeveiveiua. ʻĒmeni. Ke ne huluʻi mai ʻa e hala fononga ʻoku tau fou mai ai, mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mahino kiate kitautolu mei he akoʻanga ni, meʻa lalahi ʻe ua ʻe fai he tēvolo. Kiate kinautolu ʻoku nau maʻu e fakamoʻoni mo tauhi e ngaahi fekau, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku tau pīkitai ki ai. Tānaki atu ki ai, te ne hanga fakamālohiʻi hoʻo faitotonu, ke ke tukuange moʻoni, ka ke muimui ange kiate ia. Ko e hā leva ʻa e fili te tau fai? ʻOku ou fie fakamāʻopoʻopo ʻaki e tohi ʻa Fakahā, vahe 14 veesi 17. Ko eni ʻa e faʻa kātaki ʻa e kakai māʻoniʻoni. Houʻeiki fanongo. Kuo hanga ʻe he kupuʻi folofola ko eni ʻo tala mai, he ʻikai hoko hoʻo tali ʻa Sīsū ke taʻofi ʻa e faingataʻa. ʻE ʻikai. Ka ko ia ko ē ʻe faʻa kātaki mo ne ʻūkuma ʻa e kakai māʻoniʻoni, ko kinautolu ia ʻoku nau fai ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, pea mo e tui kia Sīsū. Pea ko e ui ia, pea mo e fakaafe kiate koe pea mo au. Piki maʻu hoʻo tui, pea fakahaaʻi hoʻo ʻofa ʻi hoʻo fai ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e fekau ʻa e tangata. Tau fakapapauʻi ia. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ke tau fai pau ki ai, ko e fakamoʻoni ia ʻetau ʻofa ki hotau ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e fekau ʻa e tangata. Ko e mamahi ko eni ʻoku taimi nounou. ʻOua naʻa ke fakatauʻaki ʻa e kalauni ʻo e pale ʻo e moʻui taʻengata, haʻo fiefiemālie he kiʻi taimi nounou ko ia, pea mole ai ho faingamālie. ʻĒmeni. Ko e lotu ia mo e fakatauange ke faitāpuekina kitautolu ʻe he folofola ko eni kuo tau ʻinasi ai Mālō ʻaupito ongo faifekau. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi lahi ʻEiki, ʻuhinga ko e faingamālie kuo ke ʻomi ai kiate kimautolu. Pea mo e fakakaukau ke mau vahevahe ʻaki hoʻo folofola ʻEiki. ʻIo mai ʻEiki, ko ʻemau lotu ia tuku ke hoko ko e tāpuaki kiate kinautolu kotoa pē kau fanongo. ʻĒmeni ʻEiki. Ke ui kimautolu ʻi ha ʻaho pehē ni, ke mau hoko ai ʻEiki ko e fakamoʻoni. Kapau te mau longo pē ʻEiki, ʻe hoko mai ia mei ha feituʻu kehe. Pea ʻoua naʻa mau pehē te mau hao ai kimautolu, pea mei he faingataʻa ʻEiki. Mau lotu ia, tuku pē ke aʻu atu e pōpoaki ni kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluope ʻEiki. Pea ke hoko pē ko e fakakoloa. Moʻoni pē ʻEiki ʻe hoko hoʻo moʻoni, ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi ʻa kimautolu ʻEiki. ʻĒmeni ʻEiki. Tali ʻa ʻemau lotu pea ʻoku mau tekaki kotoa atu ʻEiki ʻa e polokalama ko eni. Tuku pē ke fai tāpuekina hoʻo folofola. ʻOku kole kotoa eni he kelesi pē ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu hoʻo ʻaloʻofa kiate kimautolu ni, kae ʻumaʻā e kau fanongo ni kotoa pē ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō atu e ongo faifekau ʻi he lotu lelei pea mo e ako folofola mahino pea mo fakamāfana ʻi he ʻaho, ʻi he uike ni. Tau aʻusia, ʻoku ou tui pē ʻoku hoko ko e tāpuaki. Pea ʻi ai e fakamālō ki he laumālie kotoa pē, nau toʻo taimi, ka nau fanongoa e ako folofola ʻo e Siasi ʻAhofitu Teuteu Atu ki he Hāʻele ʻAngaua ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tui pē naʻe hanga he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu pea mo e ako folofola kuo fai he ongo faifekau maʻa kitautolu ʻi he uike ni. Te fakaafeʻi atu pē, uike kahaʻu, peesi e talafungani ʻo e Kosipeli, tau toe kau fakataha ʻi he ako folofola ʻo e lēsoni fakaʻosi ʻo e kuata ko eni ʻi he uike kahaʻu. Mālō, ka mou meʻa ā.